Hello, welcome back to my channel. Aji bi notun video ekta apni khan logot ani ase. Etu tu ki ase koile, ami aji tu ghor side, 11 June thakibo la ghor side apni khan logot dekhabo. Ghor side 11 dekhabole ase de, ekta jaka, ekta kheti bhag kuri kena bikabole ase. Etu karne bhal para sai lobi, aro apni khan lagia nishina, apni khan para rasta attach, rasta attach koi thakise, etu aji tu hoile rasta attach line by line. Apni khan kuntu lobole mon ase, etu dekhabo. Aro bishi important jaka te dekhabole ase de. Etu tu manu etia thaki jabo laga, Kiphire town morom kuri kena mati thaka khan para bikai kena ama khan Kiphire sundur kuri dibo, Kiphire town banai dibo koi kena bhabna kura la jaka ami apni khan logot dekhai dibo. Etu jitu kot te ase koile ama khan Loyala Junction para hi jabo de, rasta tu yate para hi jai jabo. Etu tu hoile sob Loyala Junction tu ami khan sob manu para janibo, etu Loyala Junction ase, yate para jai jabo, etu la rasta te jai jabo. Aro jai thaki kene etu rasta notun khundi kene jai ase. Etu tu hoile future nimite bishi important jaka ekta ase. Etu tu kuntu etu ama khan forest colony etu Ungcha etu thaki kena ase. Etu thaki kena aha tu ghor last thaka etu la boundary te, etu rasta aro etu la boundary majo te etu bikabole ase de. Aro ghor side bi ekdam manu thakile bi remain kuribo laga ghor side dangor dangor apni khan logai dibo. Ami ghor side tu kiman dangor dangor bikabole ase, jai kene dikhabo jaka te. Etu karne viewers khan bhal para sabi, aro apni khan bi, apni khan morom kura nishina, apni khan para lobole mon thaka nishina, ani bole ase de koi kena moi mon akha kura ase. Apni khan bi sai kena, ahi kena lobi, aro future nimite ami khan sob manu future nimite bhabna kuribo lage. Etia laga nahole bi ami khan future nimite bi bhabna dangor rakhibo lage. Kile etu khan etia ami khan Kiphire te, in terms of lakh, 10 lakh, 20 lakh, 18 lakh para bika tu hoile poila tu, baba khan tu ki jane, 2000, 3000 para bikai kena rakhi kena thakibo, nohole ba 500, 600 para kini kena rakhibo. Etu aji tu hoile ami khan iman lakhs para kinibole shuru hoi ase. Aji 5 lakh, 10 lakh para bika tu hoile aro bi next year te tu hoile 20 lakh, 30 lakh enia uthi jabo. Etu karne aji kali para ami khan kini rakhise koile ami khan la bacha khan la future nimite bi bishi bhal ase etu karne. Aro jaka bi ekdam sundur jaka, bhal jaka thakibo, aro hawa pani bishi bhal pa jaka. Tate para ami khan la Kiphire phale, Kiphire town phale saise koile eman sundur bi dikhibo. Jai kena moi jaka te para ami khan la Kiphire la view bi enika ase, yate para sa dunia ase koile bi dikhai dibo. Aro etia tu hoile koa nishina ami, kuntu ami etia jai kena apni khan logot dikhai dibole ase. Etu tu main hoi kena ekta colony, officer colony khuli ase, aro tate sob bikai kena ase, bishi bhag tu bikai kena ase, ekta duita nohole sob bikai kena ase de, etu la area te. Aro future nimite profession rakhi kena manu sob kini jai ase, etu karne ami khan bi ahibi aro ekta kheti te tu hoile ekjon para lobole tu naparile bi ekjon ekjon kotha kuri kena ami khan ki kinibo de koine bi lobo pare etu, kile ekta kheti ase. Etu karne viewers khan ahibi, ami khan jai kena jaka te para dikhai dibo. Acha, viewers, ami khan koa nishina jaka ghor side tu kot te bikabole ase koile ami khan etia ahina pongchi kena ase, etu dikhai dibole ase. Ami khan saise koile yate para loi kena yate duita side tu bikaise de. Etu bi bikaise, utu next bi bikaise, aro etia tu hoile etu duita etu laga par kuri kena next laga etu bikabole ase. Etu ahibi viewers khan dikhai dibo, bhal para dikhai dibo. Etia ami khan bikai thaka la niche etu manu etia tu ghor side khundi kena ase. Yate takhan rasta khundi jai kena niche te tu hoile ghor side khundi kena ase, step by step khundi kena ase takhan bi. Ami khan bi takhan la opor te hobo. Manu khan tu hoile khundi kena ase de. Aro yate para loi kena utu khuri kuntu dikhi ase, etu tak thakibo. Yate tu hoile tinta ghor side thakibo. Etu tu hoile side tu hoile bishi dangor dibole ase. Size tu hoile 100 by 100 feet hobo de. Dangor phale bi 100, lamba phale bi 100 square feet te dibole ase. Ekdam free jaka ase, ahi kena apni khan khushi para loi kena bohibo paribo. To jaka tu etu thakibo de. Ahibi ami khan dikhai dibo. To viewers khan, jaka tu etu thakibo. Ekta tu yate para uthibo de, 100 feet tu, aro 100 feet tu hoile u jai, tai jai na kenar para uthi na thakibo. Olop cox thaka. Aro ekta tu hoile khuri dangor rukha. Tate para etu tinta ghor side thakibo. Next step te bi tinta ghor side thakibo. Aro etu la opor te tu hoile panchta ghor side ase. Etu karne rate tu alag alag banai di kena ase. Etu kinya banai dise koile moikhan etu rasta attach etu laga rasta tu hoile ami khan 540 mangi ase de, 540. Aro next last step tu hoile kiman mangi ase koile 490 mangi ase. Aro next laga step tu hoile last wala tu hoile kiman hobo koile ami khan, last wala step tu hoile ami khan 450 para dibole. Etu karne apni khan ahi kena sabi aro kuntu morom ase apni khan morom kura la lobi. Jaldi jaldi ahi kena apni kuntu morom ase sai kena ami etu morom ase koina sai kena loile bishi bhal ase. Acha, viewers, etu ase yate para uthibo ami khan la side tu etu para uthi ase de. Aro yate 100 by 100 tu etu hobo. Etu karne apni khan ahi kena sai lobi. Aro tinjun ke tu 100 100 dibole ase de etu la side te. Aro opor te tu kuntu uncha dikhi ase, tate tu hoile pani tanki bi tate ase, aro aman pani bi ni osor te ase, apni khan cable lobo paribo. Etu karne sai kena apni khan morom kuribo karne moi akha kura ase, ahi kena sai lobi de. Rasta bi eku tension nai, ami khan yate Tata free para birabole, etu tai khan bishi bhal rasta khundi kena ase. Sabi viewers khan, etu khan bi manu sob khundi kena ase, niche te bi dikhai dibi, cameraman. Niche te bi manu etia tu ghor side sob khundi kena ase. Etu karne apni khan ahi kena etu jaka tu loi le bishi bhal hobo de koina moi etu kobole pari ase. Koa nishina niche te yate tu tai bika ase. Opor te bi, opor la line te bi ekta bika kena ase. Etu para remain thaka tu hoile kun ake hobo, apni khan ake aha manu hi labh hobo. Etu karne ake ahi kena kun tu choose kuribo, choose kuri lobo paribo. Ase 100 by 100 tu apni 540 para pabole ase. Ahi kena khushi para lobi de koina moi etu jaka tu dikhai di ase. Etia close thaka para ami Kiphire town tu dikhabole napare. Yate para forest colony ja tu hoile rest house, aro etu ja tu hoile enika Kiphire town tu sai jai kena etu hospital, aro yate para Kiphire village ekdam bhal sundur dikhi ase de. Etu para jaka bishi sundur jaka ase, ahi kena khushi para thakibi de koi kena moi apni khan logot tu koi di ase. To ami khan opor te jai kena row by row apni khan logot dikhabo, to ahibi. To viewers khan, ami khan second line te ahi jaise. Etu tu hoile manu loi kena tai khan ghor side khundi kena ase. Eman lamba para manu khan tu eman lamba para khundi kena ase, sabi na. Bishi dangor lamba para khundi kena ase. Enika khundi ase tai khan tu. Aro ami khan etia second line jabole thaka etu hobo de. Second line jabole thaka tu etu la row te jabo de. Etu la row te jabo. Etu bi 100 by 100. Eki size hobo de. Yate jabi 100 by 100 hobo. To viewers khan, etu ami khan rasta para uthi kena yate para 100 by 100 tu niche tu etu para hobo. Aro etu 100 by 100 tu etu hobo de aro. 100 by 100 tu etu jabo. Etu bi tinjun ke dia ase. Tinjun ke dia ase aro etu bi 100 by 100, 100 by 100 ena jabo. Aro etu la time tu kiman para dibole ase koile 490 para dibo, 490. Eman sosta para dibole ase, 490 ahi kena negotiate kuribi aro kotha kuri lobi de. Aro ami khan bhal tu ki ase koile, utu last ami khan la boundary last etu kuntu aise, etu aise koile, etu la next tu hoile officer colony tai khan sob loise. Tu officer colony tu hoile opor te para etu forest colony laga office para gari rasta namai kena ase, gari rasta aha tu hoile pachu te nimite bishi bhal tu ki ase koile tai khan colony para aram para ami apni la ghor pungchi kena rasta tu pungchi. Aro ekta tu ki ase koile etu la second line te bi etu etia moi rokha etu tu manu loise de, etu tu manu loise. Aro next step, aro next step, tuta ghor side te thakibo. Tuta ghor side te kon age ahibo, etu hi apni morom kura, kon tu morom ase, etu loi lobi. Etu first privilege tu etu hobo de. Kile mane, etia niche te tuta bikai ase, tinta ase. Aro yate tu hoile ekta bikai ase, duita ase de. Line, line by line etu bikai laga thaki ase. Tinta thakibo, aro bi tinta thakibo yate. Charta, charta te ekta bikai ase, ekta tinta thakibo de, etu la line te bi. Etu para apni khan kon age ahibo, privilege tu hoile apni pabo, apni ahina kon tu morom ase, etu sai kena lobo pare. Rasta attach ase koile bi etu next last step etu bi rasta attach hi hobo. Kile mane etu officer colony ase koile sasta para apni ahi kena rasta tu punchi kurise kobo. Aro etu la side bi bishi plain jaga ase de. Aro etia koi thaka tu hoile etu boundary tu etu jabo de. Manu hodai rasta birai thake etu. Ekdam plain jaga ase, khushi para ahina loi kena apni khan thakibo paribo. Ekdam bhal jaga ase de. Acha, viewers, to ami etu jaga tu hoile apni birai kena apni khan logot dikha ase, enika ase koina dikha ase de. To ami khan etia bikai thaka la etu niche te tu hoile manu ghor side bi khundise aro side side te bi khundise. Etia ami khan hi majo hoi ase. Etu karne apni khan ahi kena sabi aro apni khan bi khushi para, khushi pai kena etu jaga tu lobo koina akha kura ase. Etu ahibi aro bi etu opor laga panchta ghor side ase opor te bi, etu karne etu bi etu olop uncha te jai kena etu bi apni khan logot dikhai dibo. Acha, to viewers, ami khan etia tu hoile third step te ahi ase. Etu tu hoile ami khan sabi, etia yate para ami jun la gari dikhabi to. Moi jun la gari kuntu dikhi ase, etu Y Sangtam moi jun la gari dikhi ase. Etu para niche bi etia bi manu ghor side khundi jai ase. Etia tu hoile etu niche tak manu loi jai ase, etu karne etu tu ami khan tu majo hoi jai ase de. Aro ami khan etu la opor te tu hoile panchta side thakibo, etu bi 100 by 100 thakibo de, 100 by 100 thakibo, etu karne etu bi ahi kena lobi. Etu la time tu kiman hobo koile 450 para dibole ase de, ekta ghor side te 100 by 100 de. Etu karne apni khan bi ahi kena etu bi sai lobi. Kuntu laga row te morom kura ase apni khan sai kena lobo pare de koina moi etu bi apni khan logot janai di ase. Ghor side ekdam sundur jaga, bhal jaga ase. Yate para aman etia tu cloud para bon hoi kena ase. Aman Kiphire town tu yate para bishi bhal dikhi ase de. Yate thaki bole bishi ekta comfort ekta jaga ase. Aro yate ahibi etu para loi kena etu etia tu etu tu officer colony, officer colony hobole ase. To officer colony te hoile car rasta kina hoile bi takhan emergency ahi kena punchi bole ase. To ahi kena punchi koile ami khan la ghor side tu punchi kobi aram para ami khan la saman yate para nami kena lobo laga ekta chance ekta bhal tu etu ase de. Etu karne apni khan ahi kena side tu sai kena lobi de koi kena etu koi di ase. Acha, cameraman etu khan bi sob dikhai dibi. Ami khan la side tu etu hobo. Acha, ami khan ahi kena dikha tu etu hobo. Ami khan sob hisab kurise koile 13, 14 side olai ase. To hoile bi half tu bikai, niche te duita, yate ekta bikai kena ase. Ena hoise koile tinta bikai kena ase. To etu laga side hobo, etu apni khan ahi kena, apni khan kon age ahibo, apni la morom sai kena lobi. Kunba tu hoile apni etu morom hoile bi ekta olai, kunba tu morom hoi. Aro kunba tu ekta olai morom hoi. Nijor la morom hisab te apni kon tu apni morom hobo, etu ahi kena lobo pare. To viewers khan, apni khan lo mon akha kura ase, apni khan ahi kena sai kena, apni khan etu la jaga tu bishi sundur, bishi bhal lagibo koina moi etu akha kura ase. Etu bi yate boise koile apni Kiphire town kiman dangor ase, kiman lamba ase, kiman Rocky village tak dikhi ase yate para sa tu. Bishi sundur jaga ase. Ahi kena apni khan loi kena khushi para thakibi koina moi etu apni khan logot tu koi di ase. Aji la video tu yate para khotom hoi jabo. Kiman jun para ghor side tu loi ase, etu time te ami khan etu tu loise de koina aro ekta ekta para update kuribo. Etu karne jaldi jaldi apni khan ahi kena sai kena apni khan la morom side tu lobi de koina moi aji tu yate para khotom hoi jabo. Kiman jun para last tak saise, Isor para blessing dangor kuri dibi. Next video te log kuribo. Bye.